Nyi Roro Kidul menerkam pria jahat. Di sebuah desa pesisir selatan Jawa yang tenang, angin laut selalu membawa cerita tua. Salah satunya adalah tentang sosok perempuan cantik berambut hijau panjang, penguasa laut selatan yang ditakuti sekaligus dihormati, Nyi Roro Kidul. Namun, kedamaian desa itu mulai terusik ketika seorang pria bernama Bayu datang dari kota. Ia mengaku sebagai pengusaha, membawa proposal pembangunan hotel mewah tepat di bibir pantai yang dikenal sebagai kawasan keramat. Warga desa menolak. Mereka tahu pantai itu bukan tempat sembarangan. Tapi Bayu keras kepala. Dengan uang dan tekanan, ia perlahan melumpuhkan suara rakyat, bahkan menyuap aparat lokal untuk mendapat izin pembangunan. Hari pertama pembangunan dimulai dengan penggusuran lahan sesajen dan makam tua. Para tetua desa hanya bisa menggelengkan kepala. Dia sudah menggali liang kuburnya sendiri, gumam seorang kakek. Bayu tertawa sinis setiap kali diingatkan. Mitos kuno tak bisa menghalangi kemajuan, katanya sambil menyulut rokok di atas batu karang tempat biasa orang meletakkan bunga 7 rupa. Namun sejak itu, gangguan aneh mulai terjadi. Para pekerja sering mendengar suara tangisan perempuan di malam hari. Alat berat mendadak rusak tanpa sebab, dan satu pekerja mengaku melihat seorang wanita bergaun hijau berjalan di atas air. Bayu tetap tak peduli. Bahkan ia memerintahkan pembongkaran gua kecil yang dikenal sebagai pintu laut. Padahal warga percaya gua itu adalah gerbang spiritual menuju kerajaan Nyi Roro Kidul. Pada malam Jumat Kliwon, Bayu menginap di villa barunya yang belum rampung. Laut malam itu tampak tenang. Tapi langit di atas villa tampak gelap tak wajar. Tak ada bintang. Tak ada angin. Tepat pukul 2 dini hari, Bayu terbangun karena suara dentingan gamelan dari arah pantai. Ia membuka jendela dan melihat cahaya hijau menari di atas ombak. Matanya terpaku. Kakinya melangkah tanpa sadar menuju pantai. Di tepi laut, ia melihat perempuan berpakaian kebaya hijau berdiri memunggunginya. Rambutnya menjuntai hingga pasir. Wajahnya belum terlihat. Tapi Bayu, entah mengapa, merasa terhipnotis untuk mendekat. "Siapa kamu?" tanya Bayu pelan. Perempuan itu tak menjawab, hanya berbalik perlahan. Wajahnya cantik luar biasa, tapi matanya hitam pekat tanpa bola mata. Mulutnya tersenyum tipis, namun penuh ancaman. "Tahukah kamu, kau sudah menyentuh tanah yang bukan milikmu?" Suara perempuan itu bergema seperti dari dasar laut. Bayu mundur beberapa langkah, tapi tubuhnya terasa berat. Kakinya seperti tertanam di pasir. Gelombang besar tiba-tiba muncul, lebih tinggi dari pohon kelapa. Tapi ombak itu tidak mengenai apapun selain Bayu, yang langsung terhanyut ke tengah laut dengan teriakan putus asa. Keesokan harinya, warga menemukan villa Bayu kosong. Pintu terbuka, tapi tak ada tanda-tanda perlawanan. Di lantai hanya ada jejak kaki basah dan bunga melati berserakan. Selama seminggu, pencarian dilakukan. Penyelam dikerahkan. Tapi tubuh Bayu tak pernah ditemukan. Anehnya, kamera drone yang merekam pantai menunjukkan bayangan wajah perempuan besar di dasar laut, tersembunyi di balik arus. Sejak kejadian itu, semua proyek pembangunan di pantai dihentikan. Warga kembali meletakkan sesajen dan membenahi makam yang sempat dirusak. Mereka tahu, laut telah menegakkan keadilan dengan caranya sendiri. Beberapa malam kemudian, seorang nelayan tua bermimpi melihat Bayu duduk di dasar laut. Wajahnya membiru, diapit 2 makhluk bersisik. Di sampingnya, sang ratu laut duduk di atas singgasana batu, tersenyum dingin. Kabar menghilangnya Bayu menjadi legenda baru. Para pelaku proyek kotor mulai takut. Mereka mulai menghindari kawasan pesisir selatan. Beberapa bahkan meminta maaf secara terbuka di hadapan laut. Nyi Roro Kidul kembali menjadi simbol kekuatan alam yang tak bisa dibeli atau diatur. Ia tidak selalu marah, tapi ketika batas dilanggar dan keserakahan menodai wilayah sucinya, ia akan datang tanpa ampun. Dan setiap malam Jumat Kliwon, ombak di pantai itu bergemuruh lebih keras. Seakan mengingatkan semua manusia, jangan sombong di hadapan laut. Karena lautan menyimpan ratu, dan ratu menyimpan dendam.